láháin bhí mas an gáirdín cáilíar teart there's mór sa níon leat an go rugbaí mar saíomh agus chéad ar eile agus a bhí 67 lads agus cáilíní gimas rugbaí sa bhíoch an scoil agus a bhí páirs mór ag maitharsa leis sin agus ó chuint an bhfuil a rugbaí fósáin chumá le rugbaí sa scoil chuimse chéara. Ina seom rugbaig fuútar dúspar. Nar iad was a gná lad hanam rugam mar a clé agus sin rug mar síos go dtí cearúin ar mí sóige agus was má ngráda seo chun sin not sa dána. Dar nói is imróir mór rugbaí húnis chalam. Ach tá géirí leir leat faoin sport go general ar dúspar a cinear chuir tú Simon ar an géad aríomh. An iad das má níos was a slé mar rugbaí ar mí sóige mar a peréalach was a sprán am cholicin á sport. Seoltarach nó surfán nó scian nó rud a bit. A díomh chuna mara dé agus an sport dé, Tá clú agus cálaigh an cantar sin a díomh cum an luclas géal dé go príomhach. Céir é mionna tá acu rih rugbaí? Stoin ar thosan rugbaí an mission níos óige níl sam mar a cholagan na sásta bhí mar béidir go dóigh sé thuig sé bag an amachchas a CLG ach bhfuil níl sam sé sin fear ach anis slá taneán ní dála mléin den árá sin béidir go caiimhnatá was agus daoine níos óige ach is tólam go dúrann se cúna an rásport le chéile. Agus mar a hála sé tá tú inis ag immert le cúige chonachta. So chunas a hála sé sin? An iad níos sam cechaíach tháinig túachchas a scoil bheith gimmar rugbaí sin chuú dús go mai stasta fóachadamh nó sub academy agus mééis se na academy is le rátíomh líon agus buch sé dé mééis coppla seanáil mis le bheith gimmart. Dar nói bíonn se bh tréáil ag go ddín is an fearann sin ach an bhfuil sé có cruúí is a captú bhfuil sin níos cruúí a ríis? Gur se cruúig a túús ach an isú a cleachta there. Bhí diste an lún a bheith brenar an clufa rihra tréna díon de mórt was a bíon decédaine níos éasca. Iste díos ar daon níos díon agus sin captains run a héine clufar an sathar scéar an dúnach agus fáréitiad a deúnaéis. Cé go bíonn tú gafa de sin tá tú ag staidir san óscoil ag an amcéirne? Ligantar mé an staidir ach was tá san óscoil an gáil agus bag an síá mú bag an múteachtaí na dhéhhéidir so tá an chomh leis scíomh na dhé seo. Cumúr céhé an duine mór an bhar na bhíonnta pleiceocht? Caisgur Peter Claffey tá. Ládóg ach bhí ceart Instagram se ceall. Ag de butléir ce bhí tíocht agus sin léite go mai ag a fearóg agus gláb go hálan ag colm de butléir agus tena sé sin muinte le cearróí head cían agus ina hairón agus chulagan eile barbara gatainine bhfuil baint ag le colm de butléir. Mar ocail scur an sin céirdé an bringlód atá ag colm de butléir. An áréide was fiáir istá Thompson acadamh agus a ginál a cuatú an bringla sin was go gimmers rugby go garmur was du cuatún cinál conir sin so fiáir sin stoi an aimime tam.